Antara laén poin peunteng, keutika Nabi neuwoe dari Mi'raj, Nabi trok u Makkah kon meunjeulang suboh. Teutapi seumbahyang nyang phon neupeubuet lé Nabi, seumbahyang Zuhur. Sehingga pakon geukheun Zuhur? Zuhur nyan kon deuh makna, zahara, deuh, nampak. Awwalu ma zahara, seumbahyang nyang phon deuh, Zuhur. Ka kheun teuk Zuhur. Padahai Nabi lheueh neuteurimong keuwajéban seumbahyang limong boh watée, gohlom suboh ka trok gampông. Tapi hana neupeubuet seumbahyang bak suboh nyan, inan meununjukkan tanyoe peureulée keupada tameugurée. Peureulée keupada beulajar, peureulée keupada meugurée meurunoe iéleumé. Rasulullah dari Allah hanya neuteurimong keuwajéban seumbahyang, peurintah keuwajéban seumbahyang. Adapun tata cara meulaksanakan seumbahyang hana neupeurunoe lé Allah watée saát Nabi Mi'raj, tapi nyang peurunoe bak Nabi adalah malaikat Jibril. Sehingga uroe nyan malaikat Jibril dua uroe geuteumani Nabi. Uroe peurtama geuseumbahyang bak awai watée untuk meununjukkan ina hat itamong watée seumbahyang nyan. Uroe keudua neuseumbahyang bak akhé watée untuk meununjukkan ina hat beurakhé watée seumbahyang nyan. Di dua uroe seumbahyang bak awai watée ngon bak akhé watée. Salah saboh hikmat nyang jeuet geutanyoe cok, beurati dalam peusoalan agama geutanyoe harôh beuna gurée. Hanjeuet tameutirée-tirée keuh. Hanjeuet lam peusoalan agama nyoe tameutiru-tiru bak ureuëng laén. Ikot-ikotan kon dasar iéleumé. Maka inoe peureulée geutanyoe tameugurée dan beuna iéleumé. Sabab agama nyang neuwahyukan lé Allah keupada Nabi trok keu geutanyoe meulalui para ulama, meulalui sahabat, sahabat keu tabi'in, tabi'in keu tabi' tabi'in, sampai trok keu geutanyoe uroe nyoe. Maka dalam memahami agama pun lé geutanyoe harus memiliki tangga tadi. Beuna aneuk rinyueng. Hanjeuet agama nyoe tapham meuju keudroe teuh. Harus beuna aneuk rinyueng, beuna tameugurée dan tabelajar ilmu. Maka inoe keuh peunteng geutanyoe beulajar iéleumé, bék taibadat meukeuleuh. Sabab ureuëng nyang lam keuadaan jahé meunyoe geuibadat, walau lagée ibadat malaikat, tapi leubeh le nyang membahayakan keutimbang nyang manfaat. Dalam kitab Manhajus Sawi na geuceurita lé Ibnu Arabi, riwayat daripada Ibnu Arabi dalam kitab Futuhat Makkiyah. Dudoe ceurita nyan geutuléh lam kitab Manhaj Sawi. Peue geupeugah inan, na sidroe ureuëng di nanggroe Maghrib, nanggroe Maroko, geuibadat lagée ibadat malaikat. Tapi hana, sehingga igobnyan geubloe keulidée inong geukeubah lam rumoh. Igob biasa meunyoe ibloe binatang ka hana ikeubah lam kama. Nyoe ka ilikot rumoh, ikeue rumoh. Nyoe daerah Pidie biasa weue ikeue rumoh. Nyoe daerah tanyoe nyoe weue ilikot rumoh. Beda-beda, na nyang ikeue rumoh, na nyang ilikot rumoh weue. Nyoe lé teungku bunoe, teungku nyang ibadat hana iéleumé. Geubloe keulidée inong geukeubah lam rumoh, lam kama geukeubah. Jadi, lé masyarakat meupikeran, "Keupeue geuh nyang keulidée inong taeu hantom geuba barang dan hantom geuék?" Geumé barang hana ngon keulidée inong nyan, geutunggangi pih hana geuék droe geuh, geukeubah lam kama lom. Sehingga na sibagian ureuëng geupeubeuhe droe geutanyoe teuh bak gobnyan, "Keupeue teungku keulidée inong?" Geupeugah gobnyan rupa jih watée saát trok hasrat nafsu birahi gobnyan untuk geugauli. Sabab lam pikeran gobnyan nyang bék ngon ureuëng, nyang ngon binatang hana peue ka. Ha. Jadi teungku bunoe, i teungku kon manusia cit dak teungku, kon na nafsu-nafsu cit. Jadi karena hana iéleumé gobnyan geupike nyang bék tameuzina. Sabab lam Al-Quran, "Wala taqrabuz zina," han geubi peutoe zina, han geubi peutoe binatang na geupeugah. Jadi geupike ju keudroe geuh, nyoe daripada hampah tan ibadat enteuk. Ingat nyang kon-kon, tapeuseuleusoe ju ilée ngon keulidée. Enteuk ka paih tan ibadat. Karena hana iéleumé. Sehingga watée na ureuëng jak tanyong, lé geujelaskan nyan, geupeugah teuk lé ureuëng, "Hai teungku, nyan ka meuramah droeneuh. Nyan rayeuk that dosa droeneuh, ka neujak gauli binatang, bék neupike haleue, pike droeneuh nyang hareuem ngon manusia tok." Sehingga geuklik dan geumeunyeusali peue nyang ka geupeubuet. Nyan akibat hana iéleumé. Mandum na beunilai ibadat nyang geupeubuet meuuroe malam, meunyoe lheueh geuibadat 24 jeuem, Tapi buet geuh geugauli binatang, ka hana manfaat ibadat bunoe. Nyoe keuh nyang geumaksud geupeugah lam kitab, ureuëng nyang hana iéleumé, walau geuibadat lagée ibadat malaikat, leubeh le meularat keutimbang manfaat. Nyan akibat hana iéleumé.